Dan neueu teupurong lakoe, beuna tingat neubacut. Ya Allah, nyoe gara-gara cangkôi cap urông nyoe. Alah na beko tuha nyoe, ya Allah. Lapan kamoe rumoh, ya Allah. Tujoh aneuk miet, lôn sidroe, ya Allah. Lapan kamoe nyang keu beko tuha nyoe, ya Allah. Adak pi paket kureueng-kureueng bacut, teuklok meunan pepel. Nyan kondisi meusén hana göt lé. Neupeuamphon dosa beko tuha nyoe, ya Allah. Lapan kamoe ibu-ibu, neubi beupanyang umu beko tuha nyoe, ya Allah. Ah, meunan ju ilée paleng kureueng ilée. Hai, walaupun kon lagée nyan kan, tapi beutingat jasa. Nyan dum hék lakoe, maka beutingat jasa. Nyan keuh makna syukur kepada Allah Taala. Ya, berterima kasih. Ya, ci neueu mi eu. Na tanyoe lheueh tameukawen kan, barokon yoh ngon ma ngon yah, ci nyoe lakée meu'ah contoh. Na watée ngon ma ngon yah tu, watée taduek ngon ma ngon yah tu jameun jot rumoh bak meuria. Itanyoe pidie kon trieng teupeugah kan? Na tingat neuh, trieng geupageue keu bintéh rumoh. Taméh bak trieng, meunyan jan, bintéh cit bak meuria. Nyan neukalon, uroe nyoe ka kaya geubri lé Allah udeb ngon lakoe. Taéh malam tinggai remote AC tinggai teugon. Teusu'um ciap tateugon remote, hi, leupie AC. Uroe nyoe ka na AC, watée ngon ma ngon yah tu uroe nyoe cit AC yub moh. Iya AC limpap nyan pi sampai manök ina hai mina-mina. Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, cukup gét dipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen, meunan lah bahasa tanyoe. Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos. Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Meunyoe meunan ureuëng peugét jalan. Nyang ureuëng geupeugét jalan. Jalan nyan na manfaat u akhirat. Watée gét jalan ureuëng mudah geusilaturahmi. Watée gét jalan mudah geujak bak ibadat. Watée gét jalan mudah tajak saweue syedara teuh sakét. Meunyoe meunan peugét jalan nyan hana salah ngon agama, manfaat keu agama. Mudah bak ijak gob, na pahala ureuëng peugét jalan. Jak u laôt, na eungkot, na eungkot, ngon pajoh bu lagée ba bunoe teuh teupeue saban cit ceurita. Geutanyong teuh lé ureuëng, geukheun lé ureuëng. Meunyoe lagée nyan cara teungku, hana buet lam donya nyang hana manfaat. Nah, nah, ci neueu buet nyang hana manfaat u akhirat. Ureuëng meu'en bola na manfaat u akhirat. Meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Ikheun lé aneuk miet muda olahraga. Keupeue olahraga nyan? Ngat sehat. Ureuëng sehat hana musti ngon olahraga. Dum ureuëng olahraga payah tamong rumoh sakét. Tapi malam nyoe tapeusapat ureuëng malam nyoe, tatanyong padum droe ureuëng nyang olahraga. Padum droe takheun na ureuëng olahraga meulimong, dum ureuëng hana olahraga, tapi sehat. Dan keuseuhatan ngon awak kon ngon awak olahraga. Meunyoe ngon olahraga meusi meu'en bola ngat sehat ureuëng. Cukôp mudah. Watée geujak sidroe ureuëng bak dokto sakét, itanyong dokto, "Peue sakét?" "Sakét hana ék lôn beudôh." "Oh, neumeu'en bola mantong, ngat sehat." Ya kan? Ya kan? Satu. Neupeubeuet eko, yo, bang. Satu. Ha, bacut tu. Aku pun ya, keudeh droeneuh nampung. Ka? Meusi ipeugah ngat sehat. Hana musti meu'en bola. Ureuëng sehat, olahraga, seumayang nyang ngon seumayang sehat ureuëng. Alasan ureuëng meu'en bola ngat iteubiet reuôh, seumayang beujeumot iteubiet reuôh. Geupeugah lé ureuëng han item teubiet reuôh taseumayang Teungku. Lhée rakaat taseumayang, pane teubiet reuôh, ci seumayang meu-200 rakaat. Tameu'en bola na ban taplueng teubiet reuôh laju. Hana, 2 jeuem tameu'en bola barô ipo reuôh. Aci seumayang 2 jeuem. Mah hana teubiet reuôh ka Teungku, yue kipah angén taduek, aci meu'en bola lam kipah angén, pane teubiet reuôh. Peulon kipah angén, seumayang ju meu-200 rakaat. Nyoe kon meureuôh teubiet geunteuk-geunteuk ipo. Untuk sehat hana musti meu'en bola. Itanyoe rumoh droeneuh ureuëng inong beudôh beungoh cok peunyampôh seumampôh lam lampôh rumoh. Meusi ubé lampôh meulasah nyoe, taseumampôh watée poh-poh 9 ka tarek uroe, neusampôh neupeugleh rumoh, ipo cit reuôh. Ikamoe-kamoe agam nyang na peurumoh teumbon bacut tée beungoh cok peurumoh beuet-beuet, iteubiet reuôh. Meunyoe roh dua boh peurumoh bandua itabeuet cit geunteuk-geunteuk ipo. Hana manfaat. Oh, meu'en bola nyan hana manfaat, malah maksiat. Uroe nyoe ipeugét lapangan futsal, nyang kaya-kaya geupeugét lapangan futsal, lam blang peugét, geubloe tanoh peugét. Nyan cukôp raya dosa. Awak ipeugét phon raya dosa. Imeutaroh nyan. Oh, hana imeutaroh Teungku, futsal poh 4 malam mantong ureuëng meu'en. Ék na hai meutaroh, ikai bucong kai meutaroh. Hana soe ilham nyang poh-poh 4 malam nyang meu'en bola. Bola sampai poh 4 ék ipiôh, seumayang taraweh poh 12 tapiôh, teumeunak ureuëng saboh gampông. Imeum-imeum itiek lam lueng. Nyan, tapi meunyoe meu'en bola sampai beungoh jeuet. Alèh nyan meu'en bola sôk siluweue puntông, buka aurat, dosa rayeuk, meutaroh. Meunyoe bak meu'en bola, reubah, tuam, patah aki, puléh aki nyan, ukeue meu'en lom. Pi meunyoe seumayang, tuam, patah aki, nyan sang geuteumeunak, maté ma geuh han seumayang lé. Dan hana ureuëng awak seumayang patah aki. Tapi dum ureuëng beu-o seumayang. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyan buet-buet lagée nyan hana manfaat keu akhirat. Dosa watée tapeubuet. Meunyoe meunan silakan nyang laén peubuet laju. Meunyoe meunan hadis Nabi hana musti beuna keudeh. Meusti hana Teungku, asai hana geutam silakan peubuet. Maulid Nabi ci neu. Nyoe lôn ceurita keu Maulud Nabi, pakon tapeugah khauri Maulud. Bak saboh watée Nabi geuhijrah dari Meukah u Madinah. Jadi dari Meukah u Madinah nyan sekitar 400 kilo. 400 kilo. Meunyoe tajak lôn tuan rasa, meunyoe tabandeng-bandeng dari Tualang Cut, meunyoe tabeudôh, Banda Aceh. Nyan dub jiôh Meukah Madinah. Watée trok Nabi u Madinah, geukalon ureuëng Yahudi, watée nyan na Yahudi di Madinah, peureute Bani Israel. Nan tu'oh Bani Israel? Awak Israel. Awak Israel nyang prang-prang Palestina keunan. Nan tupat? Palestina lewat Cek Ju keudeh lom. Awak Israel nyan Bani Israel geukheun lam Quran. Rupanya Yahudi awaknyan ipuasa. Mandum ipuasa. Watée trok Nabi u Madinah. Watée puasa Nabi geutanyong bak awak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa awak kah uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe Asyura." Na muphom Asyura mi? Nyang keujeuet beujeuet basa Arab. Bahasa Arab, wahidun, satu. Ka nyoe? Nyoe wahid satu. Keunoe neu. Nyoe. Wahidun, satu. Isnani, dua, salasatun, tiga, arbaatun, empat, khamsatun, lima, asyaratun, asyaratun, 10. Peubuet tujoh. Sab'atun, tujoh. Samaniyatun, delapan. Tis'atun, sembilan. Asyaratun, 10. Nyan bahasa lam damon jameun bak tabeuet kan. Nyang gura nyang keueung gara-gara hana tameurunoe bahasa Arab. Itanyoe nyan bahasa Arab bak kitab damon, wahidun ju, jidari wahidun nyan. Nyang aneh meunoe Teungku, huruf paling terkecil keu na jih dimiyueb satu peue? Nol kan? Keu nol, bahasa Arab hantom tameurunoe nol nyoe. Peue nol? Keubeutulan watée lôn tuan jak haji 2014 ko, mi aneuk miet lôn tuan ka geuék keudeh u ateueh, rupanya aneuk gunci bak alengon geuh, bak hotel di Meukah. Nyan, aneuk gunci bak alengon. Jadi bak aneuk gunci nomor kama nyan ituléh meunoe 075. Lumbôi kama, keu na bak hotel meunan, bék salah tatamong kama gob. 075. Geukheun lé mi aneuk miet lôn, neujak cok siat aneuk gunci bak awak Arab nyan, bak resepsionis bahasa bak awak nyan, bak awak hotel nyan, bak awak jaga-jaga gunci. Lôn tanyong, kareuna hideh ka ureueng inong ngon ureueng inong geuék, ureueng agam ngon ureueng agam kan, bilék nyan sapat-sapat na. Jadi, lôn tanyong padum lumbôi, 075. Lôn ék lift, lôn treun u yup. Lôn jak meureumpok di awak resepsionis. Lôn neuk lakée di Teungku, 075. Meunyoe tujoh kan sab'ah. Meunyoe limong khamsah, sab'ah khamsah, tujoh ngon limong ka jeuet takheun. Bak kosong, hana tu'oh kheun, meumumang uteuk. Hana lôn tu'oh kheun 075. Lôn peugah bak awak Arab nyan, "Hai, hai, lôn peuleumah, lôn peugah teuk bulat jaroe meunoe, sab'ah khamsah." Peugah bulat. Watée lôn peugah bulat meunoe, icok nomor gunci 575 ijok. Watée lôn eu lumbôi, 575, lôn peugah bak awak Arab, "La, la, la, kon, kon, kon." Dudoe lôn peugah, "Ya, hai keunoe ka eu, ha, bulat." Ha, lôn peugah bulat, lôn peugah sab'ah khamsah. Ata that ijok. Dudoe lôn pike, oh, ka beutôi bulat limong basa Arab. Aci neueu bak Quran, limong kan bulat kan? Ah, meunyoe nol basa Arab kiban? Kan titik kan? Meusti 100 atau 10, sab angka 1, titik, ka meunan. Teuma nol titik, kiban taneuk peugah bak Arab meukan taculok lam mata. Hana tu'oh kheun, aléh kiban bak lôn dong-dong, lôn eu polpen inan bak jih, lôn cok polpen, lôn peugah teuk. Ikheun bak lôn ngon basa Inggréh ikheun, "Zero, zero," ipeugah, basa Inggréh. Ilôn pih hana kutu'oh, "Yes," kutu'oh. Icok ijok teuk bak lôn, "Eu, nyan ka beutôi, ya, ya, na'am, na'am," lôn peugah. Icok imat bak jaroe lôn, ihui peuék lôn lam lift. Watée trok lam lift, itanyong bak lôn, "Man ismuk?" itanyong. Soe nan ni, Mak? Lôn peugah, "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Pak geuchik bunoe, Wahab rab bin Wahid geukheun. Mubalek, hana masalah nyan. Ka lheueh peugah Pak Geuchik, tanyoe manusia. Manusia cit salah. Ha, nyang keunan laba tanyoe bak jeuet salah. Kan deungoe lé, hana masalah nyan. Ha. Rupanya kan, tanyong lé awak Arab nyan bak lôn, "Man ismuk?" "Abdul Wahid bin Abdul Wahab," lôn peugah. Itanyong, "Min aina?" "Aceh, Aceh," lôn peugah. "Aceh tsunami." "Oh, antum mafhum bi tsunami?" "Mafhum, mafhum," ya. Ipéh-péh bak bahu. "Abdul Wahid bin Abdul Wahab." Lôn tanyong bak jih, "Man ismuk?" Soe nan? "Abdul Qadir," ipeugah. Ah, Abdul Qadir. Lôn péh bak bahu, "Oh, Bang Qadir tu." Hai jih pane teupeue nyan. Eh? Jadi watée lôn peugah lôn Abdul Wahid bin Abdul Wahab, ipéh bak bahu lôn lom, "Taib, taib, taib." Kupeugah lôn, "Kon taib, Wahid hai." Rupanya taib nyan bagus bahasa dia. Bagus, bagus, bagus. Ikheun bak lôn, watée lam lift, "Ismuka ka ismun Nabi." Nyan ikheun, nan droeneuh lagée nan Nabi peugah, nan lôn lagée nan Nabi peugah. Ah, aci neueu keu nyoe kan. Bak Dalail Khairat. Na ureuëng jeuet dalail lam kawan nyan? Ah, cit tanyong bak ureuëng dalail. Kan na Asmaun Nabi kan? Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan na inan. Nan Nabi Miftahul Jannah kan? Ah, aleuh nyan Ahmad, Hasyir, nan Nabi macam. Di antaranya Wahidun, ya. Wahidun sallallahu alaihi wasallam. Jeuet teungku lam dalail. Jadi Wahid nyan nan Nabi. Maka ipeugah bak lôn, "Ismuka ka ismun Nabi," nan droeneuh lagée nan Nabi. Itanyong bak lôn, "Kam ismun Nabi?" Nyan itanyong. Padum boh nan Nabi bak lôn. Sira lôn dong meulôn atô teuh Ahmad, Muhammad, Hasyir, Miftahul Jannah. Abéh lôn atô nyan teungoh atô-atô nyan sikhan ipéh-péh lom bak bahu Taib, Taib. Pane Taib Wahid lôn peugah. Jadi watée trok watée, ya, sab, icok ngon kunci buka, watée buka ka teuhah, lôn peugah bak jih, "Jazakumullahu khair, ila liqa, ma'as salamah." Mudah-mudahan Allah geubalah kebaikan gata. Mudah-mudahan tanyoe meureumpok lôn. Ipeugah bak lôn, "Afwa, afwa, afwa," ipeugah. "Sama-sama, sama-sama." Lôn tamong laju wali lam kama, ku lôn jingeuk ka jiôh jih baru lôn teubiet. Pakon? Han kujeuet dong lé nyan, kutakot panyang lom itanyong han jeuet ulée. Mai tanyong ka mita akai cit bacut. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang lôn teungoh peugah bunoe keu asyara, nyang keujeuet peureulée beujeuet bahasa Arab. Na ureuëng Aceh sisat i Arab. Watée sisat hana geutuho jak. Ka sisat hana geutuho jak meugeudong teuk keuneuk tanyong jalan. Jalan keuneuk woe u bilék nyan u kama bak hotel. Hana geutuoh tanyong. Dudoe geudong meugeuseumiké teuk jalan kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Tinggai geuh keu teungku peugah makna Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah jalan yang lurus. Rupanya tinggai geuh jalan ihdinas siratal mustaqim. Meugeucukéh teuh awak Arab, geucukéh bak bahu geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang teuh awak Arab. "Ihdinas siratal mustaqim," lé geukheun. Iseuôt lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi keu nyan, "Amin." Padahai peureulée tanyong jalan ho. Jalan di Arab tarek ikheun. Tarek. Nyang peulisi-peulisi Meukah lôn kalon teungku, nyang meusti taduek bak jalan, meusti taduek aju lam meuseujid nyang watée beukeunong bak rauh ineuk jak ikheun, "Haji, tarek, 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 tarek." Nyang tarek nyan bék duek bak jalan. Ya, tarek, tarek. Na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarek, tarek," geuteugom jaroe peulisi meutarek tu, rab itu mok geuh. Buka kon nyan lôn keumeung peugah. Hai. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Asyura adalah uroe keu-10 daripada buleuen, uroe keu-10. Atau meunyoe basa geutanyoe, 10 uroe buleuen, mangat, mangat muphom. 10 uroe buleuen daripada buleuen Muharram. Pajan buleuen Muharram nyan? Oh, lheueh uroe raya haji kan? Dzulqaidah, Dzulhijjah, Muharram, barô Safa, barô Maulud. Nyan ka lheueh ka nyan kan? Tahun baru meunyoe basa geutanyoe. Rupanya uroe nyoe uroe 10 Asyura. Teuma pakon 10 Asyura? 10 Muharram nyan cukup le peristiwa. Meunyoe lôn atô malam nyoe habéh tapeugah teuk. Le that-that peristiwa 10 Muharram tu, insya Allah dalam Muharram tapeugah teuga dakwah, lôn peugah. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh nyan bak ngon lam keujadian nyan 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus 10 Muharram, kasyafad dari an Ayub, geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram, akhraja Yusuf minas sijjin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Cukôp le teungku. Ghufira li Daud zambihi, geupeuamphon desya Nabi Daud. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. 10 Muharram. Nabi Ibrahim itiek lam apui lé awak-awak lé Namrud. Palak Raja Namrud kareuna Nabi Ibrahim geujak peuhanco patong, icok jitiek lam apui, ubé raya ipudeb apui. Ipeugét lagée gandô, ipasoe dalam, itarek, ié teubapo Nabi Ibrahim. Teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim di udara, Allah geukheun bak Nabi, bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Rupanya teungoh meulayang-layang Nabi Ibrahim, malaikat blum lam syeuruga geutamong. Geujak cok kurusi lé malaikat, bluk geusak bak punggong Nabi Ibrahim. Teuduek Nabi Ibrahim ateueh kurusi. Hana payah peugét partai gobnyan na kurusi. Jajan kopi yuk, tapi bayarnya harus pakai aplikasi ShopeePay ya. Soalnya pakai aplikasi ShopeePay, kamu pasti dapat cashback loh. Dan transaksi di hari Jumat, kamu bisa dapatkan iPhone 15, headphone, dan juga emas. Yuk, aku kasih tahu caranya. Langkah pertama, download aplikasi ShopeePay. Tuh, yang logonya kayak gitu ya. Setelah itu, kamu bisa gunakan tombol QRIS di bagian bawah aplikasi ShopeePay. Tinggal scan QRIS yang ada di merchant kamu. Yeay, pembayaran berhasil. Jangan lupa klaim reward yang paling bawah ya. Dapat deh cashbacknya. Keu lagèe geutanyoe hék peugöt partai nyoe, hék peugöt partai jih bak peureulèe keu kursi, óh ujông ka lam rumoh sakét éh keudéh. Lom Nabi Ibrahim nyan keu bak 10 Muharram teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Rupanya di antara peristiwa 10 Muharram nyoe nyang berkaitan lagèe lôn keuneuk peugah tanyoe, falaqallahul bahra li Bani Israil. Geuplah laôt keu Bani Israil. Nyang keu awak Yahudi nyang geuplah laôt lé Tuhan. Teuh geuplah laôt, ibeudôh Fir'aun ilét Nabi Musa. Gara-gara geudakwah. Geubeudôh geujak dakwah keu Fir'aun. I Nabi Musa geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Iseuôt lé Fir'aun nyang basa geutanyoe kaya, "Lét ku keujak." Keu Fir'aun geudakwah, rupanya Fir'aun teungku han ék deungoe dakwah. Benci keu dakwah. Maka nyoe akan lahé model-model nyan. Fir'aun seorang pemimpin, tapi dia tidak mau menerima dakwah. Bak tanyoe akan lahé model nyan teungku. Pemimpin-pemimpin yang benci keu dakwah. Ci neueu tanyoe uroe nyoe, nyoe lakèe meu'ah telepon. Ci neueu contoh tanyoe. Uroe nyoe watèe tapeugöt dakwah, ci neuundang ureueng rayeuk-rayeuk, teungku, kok payah jak. Taundang wali kota, teuh mulod dakwah, hana geujak. Teuh taundang, peue kheun lom MPU, peue nyan ikheun nyang maju, dinas syariat. Kadang-kadang di dinas syariat Islam beu geujak. Tapi meunyoe kampanye hana meusoe-soe jak. Mandum jak. Trok keunan dong, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, hidup, hidup." Ya kan? Sang kan meunyoe dub ureueng sayang cinta keu partai uroe nyoe, meunyoe cinta keu Nabi Muhammad, dub nyan ka jeuet. Neusayang keu Nabi Muhammad, neusayang keu Islam, dub sayang keu partai, ya, ka jeuet. Awak sayang keu partai uroe nyoe item meulho, tapi keudroe-droe bak ibela, nyan sang-sang bak ibela, ureueng nyang ibela nyan ka teuntèe that beutôi. Ipeugah salah gob, padahai gohlom teuntèe nyang tabela nyoe beutôi, ureueng nyang tapeusalah jih salah. Kadang ureueng nyang tapeusalah jih beutôi paki. Nyang namanya manusia, manusia nyan keu na até, até bahasa Arab kalbun, arti kalbun bertukar mubalek-balek, até manusia mubalek-balek, uroe nyoe ipeugah meunoe lusa ipeubuet meudéh. Adak meusangkira dub nan sayang teuh keu Nabi Muhammad, item meulho ureueng, item timbak sabe keudroe-droe uroe nyoe gara-gara bak ibela sidroe kandidat. Adak meusangkira ibela Nabi Muhammad dub nan cukôp hayeue teungku. Hinoe tanyoe di Aceh gara-gara han saboh bajèe teuh tasôk, cok beudé timbak lawan. Padahai meunyoe tatem bahkan meunyoe ngon kon nyang kafé han tajak timbak. Ci neueu contoh. Indonesia barosa gabuek dua go goyang Indonesia, ubena ureueng di Aceh, iho Jakarta geujak demo. Peue ata demo? Demo jak tuntut si Ahok lem pap jih. Sidroe si Ahok goyang saboh Indonesia. Nyang sabe keudroe-droe teuk enteuk hana paih cok beudé timbak. Si Ahok nyan pakon han tacok beudé tum bak ulèe seuleusai masalah. Han tajeuet teungku. Han tajeuet. Meunyoe jih han tajeuet. Nyang sabe keudroe-droe watèe barakon tamuwa, pakon tajeuet. Kan cukôp aneh ureueng Islam uroe. Nyoe hana lôn peugah saboh-saboh partai, nyoe tapeugah saboh-saboh partai, takot kèe-kèe lôn meuwoe. Cit ka meunan akai awak tanyoe. Ya kan? Ladôm na ureueng thèe, Teungku Hambo peusimban. Iga nyan lheueh geukheun ka abéh urusan, kèe ka meuramah aku teuh kuboh. Nyan, eh? Ladôm na ureuëng peugah, teungku peugah keu agen sabu-sabu beusimban teungku. Agen sabu-sabu na beudé. Ngon polisi lawan, mangat lôn tiah na beudé. Kèe nyang kujeuet. Oh, geusuon that keu droeneuh teungku hana beuhe sagai teungku pura. Meunyoe beuhe droeneuh cok mic ék droeneuh. Hana jeuet. Ngon polisi lawan agen sabu-sabu uroe nyoe nyang ka jaringan internasional na beudé ngku. Watèe teumeung ipeureulak ureuëng jih ndeuh, AK-47 sajan. Pistol iteumeung. Itimbak, polisi itimbak. Peue lom lôn hana beudé. Kecuali kèe na beudé, kèe meunimi awaknyan pistol nyan kèe kujeuet. Lheueh tapeugah nyan tatijik ju meunimi nyoe, peuduek timbak, yo, drrrr, tahambo ju. Bukai lé. Teuma teungku pakriban cit agen sabu-sabu, tameulakèe sagai bak Allah Taala, beuteuhah pintoe até, beuteumeung taubat. Tapi ingat, bak saboh watèe jih akan menyesal dalam udép, menyesal. Menyesal. Hana peue that karat, hana na doa, han seunang teuh. Encik ci neueu lôn peugah enteuk, tapeugah trok bak Nabi Muhammad teuh, taeu ci neueu kiban keulebihan. Bukai lé. Nyoe teungoh lôn peugah keu mulod nyoe. Bèk meucawoe keunan. Rupanya watèe geutanyong lé Nabi, uroe 10 Muharram nyan falaqal bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil. Watèe Nabi Musa geudakwah keu Fir'aun, ikheun lé Fir'aun bak teuntra jih, "Wahai pasukanku, tangkap Musa, drop Musa tiek lam peunjara." Watèe neuk drop Nabi Musa, geubeudôh Nabi Musa meugeuplueng teuh. Geukheun lé Nabi Musa bak umat geuh nyang seutôt-seutôt nyang ka meuiman, "Hai, bèk dong lé, plueng." Pasukan Fir'aun ramé that, plueng teuh. Meunyoe basa tanyoe roh meuplueng u barôh ngku. Plueng. Watèe plueng meutrok teuh bak binéh pasi. Watèe trok bak binéh pasi, itanyong lé ureuëng di likot Nabi Musa, nyang peureté seutôt Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Geujaweueb Nabi Musa, "Hana ka eu laôt keuh? Peue ho plueng?" Makiban Musa, "Grob lam ié." Maté teuh Musa, hai ék teulangue laôt, hai. Ka langue keudeh, maté, ka gisa u likot, maté. Meunyoe ka gisa u likot, ipoh lé awaknyan leubeh brat diazeueb lé awaknyan. Ka grob lé laôt ju keudeh. Meususah teuk ladôm keu ka ragu-ragu nyoe ho tajak teuma. Rupanya peurtolongan Allah trok. "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata cok péh lam ié." Na tungkat sikrek bak Nabi Musa. Geucok tungkat nyan, pam, geupéh. Watèe geupéh lam ié teungku, bam, beukah laôt, beukah dua. Watèe beukah meunan teungku jeuet jalan bak teungoh laôt. Maka laôt nyan disebut deungon Lautan Merah, Laôt Mirah. Meunyoe ureuëng jak haji nyan di Jeddah nyan. Jeddah iboh nan Laôt Mirah, tapi kali lôn tuan eu ka dua goe hana mirah laôt nyan. Nan jih Laôt Mirah. Lagèe geutanyoe teungku inoe Aceh, keu na gampông alui putéh, ente tajak kuneng ié dalam. Ya kan? Nan gampông alui putéh, ente tajak ié kuneng. Na gampông watèe jih alui mirah nan, watèe tajak ié putéh, engkam balek-balek. Ya kan? Di Peureulak, watèe Peureulak nan gampông Bukét Rata. Ente lôn jak lôn meujungkat-jungkat, pane rata, engkai peungeut nyoe. Nyang aneh lom, daerah Matang Kuli, alèh nyan daerah Alue Lhok Peureulak nan gampông Alue Tho. Ente tajak kok jai. Ente tajak kok le ié peugah gampông Alue Tho. Meunyoe hanjeuet meulangue, maté teuh. Kok lhok ié. Buka. Nyoe nan Laôt Mirah. Watèe teuhah beukah jalan, Nabi Musa neukheun bak ureuëng. Karena neukheun lé Allah, "Musa, pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong lam laôt." Nabi Musa geubalek keue geukheun bak ureuëng nyang meuiman keu Allah ngon Rasul, tamong lam laôt. Tamong laju, brum, tamong plueng ju keudeh. Rupanya teungku teududoe meutrok teuh Fir'aun. Nabi Musa ngon pasukan ka na bak teungoh laôt. Watèe trok Fir'aun, idang ikalon ateueh laôt meutahe jeuet. Tahe Fir'aun, teuingat Fir'aun, pane jalan lé bak teungoh laôt. Miseumike teuk Fir'aun, "Boh pane jalan nyoe, nyoe anggaran thon padum ipeugah nyoe? Peue péng nyoe? Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, ipeugah jalan nyoe?" Sehingga dudoe ka hék idang teumike, meutamong teuk jih, brung meutamong lam laôt. Ikheun bak pasukan, tamong mandum, tamong teuk. Watèe ka trok bak teungoh laôt, Nabi Musa ka keudeh bacut, neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat péh keulayi lam ié." Geucok tungkat, Pam geupéh lam ié, blum meusambong laôt keulayi. Watée meusambong Teungku meulham teuh Fir'aun. Blam blum, blam blum, pasukan ilham ju inan, Fir'aun meulham-lham timu teuh. Teungoh lham, teungoh timu, blup lé timu, blup, blup, blup lé timu, blup, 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 blup. Rupanya teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah. Jih ka buhuk. Iteubiet su lam babah watée teuhah babah watée ié meunan, iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Mang peujeuet meunan su Teungku, buhuk. Buhuk. Nyang keujeuet lagée nyan su. Meusti lôn kheun gét enteuk neupike hana buhuk. Nyang ikheun lé jih meunoe. Amantu bi rabbil alamin. Nyang meunyoe meunan takheun kan teubayang hana buhuk. Rupanya buhuk, blu, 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 blu. Amantu bi rabbil alamin. Udah iteubiet su lom Teungku, blum ngop, iplup timu lom. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun, aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut keuneuk tarek nyawöng. Dalam catatan malaikat maut, jih hana meuiman, tapi ka meuiman. Meunyoe basa geutanyoe geulapor lom bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Ya Allah, nyoe Fir'aun ka jimeuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Rintak nyawöng jih, iman jih hana kutueng lé." Iman jih hana kutueng, grum geurintak. Nyoe kheueh beda umat nabi laén ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad asai iteumeung taubat, bak reukueng nyawöng jih teubiet, iteumeung meuucab, iteumeung taubat, geutueng taubat lé Allah. Maka geukheun lé Nabi, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Sesungguhnya Allah geutueng taubat umat Muhammad ma lam yugharghir. Selama gharghir. Gharghir nyan ghargharah basa Arab. Ghargharah nyan bak reukueng, bak iék, bak imeusu huruf ghin. Keunan teutakheun ghin. Keunan. Jeuet neukheun. Ijih meusi payah takheun, tapasoe ié labah jih meunoe. Nyan. Nyang meunyoe na ié labah, tapeuduek ié na. Meunan. Keu nyan contoh tanyoe na peue. Maka karena bak ghar imeusu ghar nyan, geukheun basa Arab ghargharah. Jadi seulama nyawöng mantong iék-ék treun bak reukueng nyan, watée nyan iteumeung taubat, geutueng taubat umat Muhammad. Nyan keulebihan umat Muhammad. Tapi Fir'aun ka itaubat hana geutueng lé Tuhan. Sehingga maté Fir'aun, plum maté Fir'aun. Watée maté Fir'aun sehingga dudoe ipoh lé bakat, hanyot manyét jih. Watée hanyot manyét jih bak binéh darat, bak binéh icok lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem cap lam. Formalin. Peungawét. Ipeuawét manyét jih, ipeugét keu mumi keu na. Dudoe icok manyét jih ikeubah bak museum Mesir. Ya, bak museum Mesir. Mantong sampoe uroe nyoe. Manyét Fir'aun ipeugét lagée boh asam sunti keu na. Ji meunan basa tanyoe. Lagée boh asam sunti nyang keu meunan manyét. Mantong lam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keuneuk kalon, singoh beungoh neusewa RBT, kan rak takée ngon neuék toe. Teuma nyoe ka hana muphom lom kan? Nyoe cerita ka hana muphom lom. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi pakon ka puasa. Ci deungoe lé. Rupanya karena lham Fir'aun, peureute umat Nabi Musa watée nyan, lham Fir'aun seulamat Nabi Musa. Jadi karena seulamat nabi jih awak Yahudi nyan, nabi awaknyan Nabi Musa, Bani Israel. Karena seulamat Nabi Musa, awaknyan berterima kasih kepada Allah, berterima kasih kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Nyan, ipuasa terima kasih ke Tuhan, ipuasa karena seulamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun. Rupanya berterima kasih mereka kepada Allah. Mereka berpuasa. Nyoe keuh cerita bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Oh, Meunyoe nyan alasan ka puasa, leubeh utama lôn, lôn puasa, karena Musa adalah saudara lôn. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram. Maka bak geutanyoe sunat tapuasa 10 Muharram. Karena uroe nyan Yahudi jipuasa. Ada pendapat ulama, nyak bék saban that ngon awak Yahudi, nyak beda bacut, geuyue tamah tanyoe uroe siuroe, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Uroe keu-19 buleuen Muharram. Maka sunat tapuasa uroe keu-19 ilée phon. Alheuh nyan uroe keu-10. Alheuh nyan na ulama berpendapat, ata sunat, sunat beulhée-lhée goe. Tamah siuroe teuk, uroe keu-11. Maka dalam buleuen Muharram, sunat tapuasa uroe keu-19, uroe keu-10, dan uroe keu-11. Meunyoe meunan Yahudi berterima kasih kepada Tuhan karena selamat nabinya, geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe tapeugét khanduri maulud, pakon? Karena taucap syukur kepada Allah telah selamat cit. Soe seulamat? Seulamat mak geutanyoe. Seulamat ayah geutanyoe. Pat seulamat, Teungku? Hai, masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Na tom neudeungoe bak-bak lagu ikheun lé aneuk miet ka meunoe ikheun. Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam, teuh-teuh nyang meuhat hajat si agam. Nyang dara-dara nyang tari-tari, jimeunit kupi di dalam cawan, jimeunit kueh di dalam cupé. Ah, watée han lé diseumpam sinan. Ikheun lé lagu. Artinya, ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Ipakée ureuëng inong lagée ipakée ôn pisang. Lagée ureuëng pakée ôn pisang watée ujeuen. Ureuëng watée ujeuen geucok ôn pisang geumeutudong, geuplueng, sabé bulut meunan trok beuladeh, pom geuseumpom ôn pisang, ibloh lé leumo, ipajoh lé leumo ôn pisang. Jadi ureuëng inong jahiliyah nyang keu meunan ku watée pakée, pakée siat. Pakée ju siat. Alheuh nyan hana peuraturan watée nyan, ieu ureuëng inong tari-tari meusti teungoh iba ijak dua ngon lakoe meunyoe pasal tanyoe. Trok ureuëng agam laén ikheun nyan soe nyan? Inong lôn, payam kawen, beuklam. Kheun ureuëng agam laén, jeuet pakée lôn malam. Oh bék inong lôn, peue bék-bék. Ijak ju tum itumbok lakoe. Peuam rubah lakoe. Nyang teuga-teuga geulawan, hana teuga teungku, ka keuh geuduek binéh icangén nyoe basoe tanyoe. Icok inong iba ju, meuklik, klik. Ideh lé gob, pakon neuklik. Awak inong geucok lé jih. Oh, pakon lawan? Ha, kulawan. Oh, mita laén. Ha, meunan. Jadi hana yum ureuëng inong. Looking for premium false eyelashes at factory prices? Sourced directly from verified manufacturers on Alibaba.com. Enjoy peace of mind with our money-back guarantee and fast delivery. Search G999 now and get a first-timer US $30 coupon. Start your beauty business journey today. Pakai SeaBank itu mudah. Buka rekeningnya mudah, ada transfer gratis sampai dengan 100 kali, dan ada bunga cair harian sampai dengan 6%. Emang lebih mudah bersama SeaBank. Maka dari itu aku akan terus pakai SeaBank karena pakai SeaBank membuat hidup lebih mudah. Inong. Maka karena seulamat, karena lahé Nabi, meuyumlah ureuëng inong. Nyan keuh lahé mak geutanyoe, seulamat mak geutanyoe. Watée seulamat mak geutanyoe, ka na geutanyoe. Maka wajar geutanyoe bersyukur kepada Allah karena lahé Nabi Muhammad, geuseulamat manusia. Maka syukur itu talampiaskan meunyoe geutanyoe. Tapeuleumah syukur geutanyoe deungon tapeugét khanduri maulid Nabi. Até nama syukur pakon man. Boh ci neueu inoe meusti hanjeuet tapeugét maulud, tapeurayeuk maulud, meusti na ureuëng dawa, nyoe kan cerita kan. Hanjeuet tapeurayeuk maulud. Aci neueu lam donya nyoe, uroe nyoe lhée peue-peue uroe tapeurayeuk. Minggu. Hana deungoe ya? Ha. Uroe Minggu tanggai mirah. Ubena rumoh sikula tôb, ya. Mulai SD trok bak ureuëng kuliah uroe Minggu pre. Uroe nyoe barô na jak kuliah uroe-uroe Minggu sigoe-goe. Tapi umumnya rumoh sikula tôb, kanto-kanto tôb uroe Minggu. Lôn tanyong, keupeue tatôb? Aci neutanyong sigoe bak guru, neutanyong bak ureuëng-ureuëng nyang berpendidikan tinggi. Pakon uroe Minggu tôb seluruh unsur pemerintah? Mungkin jawaban uroe Minggu hana mampu jawaban nyan. Rupanya watée tapereksa bit-bit, pakon tôb? Di kaphé itôb uroe Minggu karena ijak u gereja. Itanyoe ho tajak? Beudôh geutanyoe karena hana gereja, hana meuho jak. Itanyoe beudôh jak teuk uroe Minggu, jak bak ayam penyet, bak Pak Ulis. Uroe Minggu jak bak binéh pasi, hana meuho jak. Wét sagoe nyoe, wét sagoe jéh, selamat hari Minggu. Igob itôb uroe Minggu, itôb keudè-keudè di kaphé, ijak bak gereja. Uroe Minggu pre. Itanyoe taseutôt ngon gata jih. Adak meudeh ka meunoe, Teungku. Karena di Indonesia mayoritas umat Islam, meunyoe uroe Minggu tôb sikula, pakon uroe Jumat han jeuet tôb? Dak meudeh beuna istimewa di Aceh. I Aceh uroe Jumat tôb keudè, tôb sikula, tôb kantô. Nyan ék seumiké nyang ukeue. Nyan bahan lôn tuan bi. Beutôb uroe Jumat. Bila peureulée hana keudè beutiang teuhah di Aceh uroe Jumat. Ubena ureuëng uroe Jumat beudôh jak u meulasah, jak u meuseujid. Beungoh kon jak. Geuseuôt lé ureuëng peubuet awai that ban beungoh, Teungku, bék neujak seumayang. Tajak, tajak peugleh meulasah. Sira jak u meulasah nyang ba cét, geuba cét saboh plôk sapo tacét pageue meulasah. Sira cét nyang na nyang peureulée peugleh tapeugleh, umumnya nyoe alhamdulillah. Luar biasa, meulasah nyoe lôn tuan kalon lagak that, gleh that, that kali lôn tuan kalon trok teumpat trok nyak bereh. Tapi dumna meulasah nyang na di Aceh beulagée nyoe. Cukôp le watée tapiôh bak meuseujid, Teungku, watée taniak trok iek keunan, oh man, nyan baygon kon keudeh, nyang peue keu karbol kon keudeh taplè, lam idong taplè baru gadôh bèe. Cukôp le bermasalah. Teumpat trok iek hana bereh. Na nyang lheueh tatrok iek bram bak taeu na kran, abéh tatrok tabuka ka hana teuhah, hana ié. Meutadong di nan tapreh gob. Taneuk jak ka peh tababa sente nyan keudroe teuh. Nyoe cukôp le bermasalah. Bak WC tapiôh le, le, le that-that nyang lagée nyan. Ni that nyang gét, Teungku. Maka pakon ureuëng item piôh bak galon, watée piôh bak galon, WC gét kadang ié na dumpeue, musala gét. Tapiôh bak meulasah, tatanyong pat WC, geutunyok lé Teungku Imum, lam bak-u jih. Ukoran tasilak i luweue trok u teuôt keunoe, mantong keunong boh ceumeuceuet, nyan duek panyang ka bak ceumeuceuet. Watée trok keunan bak WC nyan, suab ban tatamong tatulak ka hana ié dalam. Ladôm na ié ka peunoh ngon geusong i dalam. Ladôm na ié ka hana gayong, ban tacok gayong, bruam ka beureutôh punggong. Ladôm na syak watée ék sakét that-that hana tu'oh pike lé, pluk ban tatulak nyan, ban taeu ék lam WC pih cukôp jai ka. Ka peunoh kloset. Untông ék nyan jipeugah haba. Adak meujih peugah ikeue lé ék nyan, bèk tamah lé bang, kamoe han lewat nyoe. Ladôm na nyang tatamong, ban tatulak, ban tatamong, pintoe ka meusadeue laén. Kosen pintoe inoe, pintoe keudeh. Payah tabeuet pintoe, bam tapeuduek, na aneuk batèe ubé boh u nyang keu naleueng. Nyang gura plak taduek bak aneuk gunci nyan, bak boh gunci nyan, gunci nyan hana lé, ka ruwong ubé raya. Meunyoe taduek, ureuëng i luwa deuh dalam, ureuëng i dalam deuh luwa. Teupaksa tasut siluweue kolor, tasak keunan. Na nyang ladôm lheueh tatamong dalam sakét ék, lheueh tagunci pintoe, labang 5 inci sineuk, crup culok keunan meunyoe na, ladôm lheueh tatôp pintoe, suab lheueh tasut siluweue, ban taeu labang meusineuk tan ngon that. Payah tamat meunoe sira tatôp ék, lagée ureuëng jak lam banjir. Nya kan? Kok le masalah? Na nyang watée taék ateueh meulasah, ék cicak peunoh han jeuet meutacengklat pih ék cicak dum saboh nyan. Teuka cukôp kuto hana tuho meujak, payah tacengklat-cengklat tajak. Bermasalah. Ya kan? Le that keujadian. Ladôm tika seumayang meutika that. Hana tika seumayang. Teuta-eu tika itam tika, masya Allah, bèe. Tujoh segala warna bèe. Seulama jeuet ihantom pernah geurah. Kok le bermasalah? Sebab pakon lôn teupeue, lôn tuan penjelajah. Sabé-sabé lôn jak dari inoe trok u Aceh Selatan, teuh lôn piôh meuseujid-meuseujid taloe jalan. Niet that-that nyang gét. Maka watée lôn eu tanyoe meulasah nyoe, masya Allah, gleh that. Nyan droeneuh mi, ci deungoe lé, nyang neujak bunoe, na neubloe kacang, na neubloe ié, nyan pluek aqua nyan, kacang nyang keureutah kacang nyan, bék neutiek nyan, aneuk kacang nyan bék meunan. Beumeuhi tanyoe ureuëng Islam. Watée demo baroesa tapeuleumah bak gob. Islam itu bersih, broh tapeusapat. Nyan nyang ka neutiek broh nyan peusapat, cok pasoe lam plastik, puwoe. Maksud lôn neupuwoe, kok jih neupeuteubiet dari pageue meulasah, ho nyang neutiek-neutiek nyoe. Ci lagée nyan sigoe. Tanyoe kan nyan. Untông lé dum na gampông Teungku nyoe, nyoe hana lôn tuoh lom, sabab lôn pih barô peurtama lôn jak gampông nyoe. Tapi na gampông meunoe, meunan lheueh dakwah aneuk miet muda nyan meusidroe hana iwoe, ipeusapat broh nyan jigleh. Tapi na gampông watée lheueh dakwah, ibeudôh iwoe mandum, tinggai Teungku Bileue. Broh urusan Teungku Bileue. Idong Teungku Bileue meugeuteumeuna teuk ma keu singoh bak awai lom ka peuduek dakwah maté kèkè nyan. Ya, ya. Meunyoe ubena lampôh meulasah peunoh broh, maté Bileue teumampoh. Beugai nyang gaji hana ék-ék, broh gob jai. Jeuet meunan, ci budayakan. Neubudaya lagée nyan, teuneujak nyang broh peusapat. Lôn tuan na ngon Teungku pernah tinggal di Jepang. Nyoe na mayang lôn peugah. Ureuëng-ureuëng Banda Aceh ngon lôn tuan jameun ka treb tapi hana meurumpok lé ngon jih, jih pernah tinggal di Jepang. Jadi kan, watée ék moto ngon lôn ipajoh ngon makanan, watée ipajoh nyan na meusi keureutah bonbon nyan, icok igulong, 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 hana itiek-tiek u luwa. Jadi watée hana itiek-tiek u luwa, lôn peugah, "Keupeue neumat-mat keureutah?" Roh iculok lam kantong lôn keunoe. Ipeugah, "Meunoe Teungku, lôn ka biasa Teungku, karena watée di Jepang pernah tinggal di Jepang Teungku. Di Jepang broh nyan hanjeuet tiek bak jalan, meunyoe iteumeung idenda." Ipeugah di jih, di Jepang, meusi seupôt uroe keunan istilah JJS bahasa tanyoe, jalan-jalan sore. Keunan ureuëng jak-jak seupôt ngon dapa. Di Jepang ka ureuëng-ureuëng inong tuha nyan geujak ateueh seupôt jak nyan taloe jalan. Sira geujak nyan geuba asée. Ba asée geuhu pakèk taloe geuboh asée hu asée. Awaknyan ka meunan. Iba asée. Nyan ureuëng ba asée nyan geupakèk tas. Na tas inoe bak keuieng lagée tas ureuëng meukat eungkôt bak tanyoe keunan pasoe-pasoe péng kan. Ha, nyang pakèk ikat bak keuieng u likot. Jadi geuba tas nyan. Lam tas nyan jih keunan gantong. Na eumpeuen asée, eumpeuen asée. Jadi watée ka treb-treb, teuk geucok lé eumpeuen asée nyang geujok lé, ipajoh lé asée. Alheuh nyan na tisu, Teungku, geuba tisu nyang lagée nyan lakée meu'ah, tisu nyan. Geuba tisu lam tas. Keupeue tisu nyoe? Watée saát itoh ék asée bak jalan, pruk itoh ék, geucok tisu nyoe. Sab, geusampôh, geucok ék asée. Geuteubuet ék asée nyan, geucok geuba bak tong sampah, blub geuti. Nyan, neukalon gampông gob. Ék asée bék itoh bak jalan. Itanyoe ék ureuëng lam lasah itoh mai. Ya. Tatuléh dilarang berak di sini, inan itoh ék. Han berlaku ku. Aci neutuléh, "Jangan naikkan selop, sendal sepatu dibuka." Cukup ni ureuëng patéh nyan. Tapatéh lé geutanyoe ban taeu lam WC, ka peunoh kuto, peue tasok, peue tasok teuma tanyoe. Sok teuma mandum. Hek dia, nyan tabe-tabe. Kecuali meunoe tatuléh, "Sendal sepatu tolong dibuka, taruh di kepalamu." Payah beumeunan. Ureuëng Islam hana payah tuléh. Pakon? Karena geutanyoe Nabi watée itreun ayat, "Iqra, baca Muhammad. Iqra, baca." Sedangkan tulisan hana, peue tabaca. Ya kan? Ka hana tulisan. Maka Nabi geukheun, "Ana la biqari, lôn hanjeuet lôn baca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Jadi baca alam nyan baca jih. Baca watée taeu langét, taeu na gunong, na laôt, menandakan laôt na, gunong na. Soe peugét? Na Allah. Meunyoe meunan ngak tateupeue dalil bahwa na Allah, na alam. Tanyoe meunan seubeuna jih Teungku, hana musti meutuléh tabaca. Ban taeu teumpat nyoe gleh, nyan lagée meutuléh, "Jangan naikkan sendal." Bék neupeuék silop. Nyan ka meutuléh jua. Hana payah beuna tulésan. Baca keuadaan geukheun. Meusi contoh, nyang mangat muphom lom. Nyang beubék payah teumanyong teuh lôn peugah nyoe. Lagée ureuëng kan watée geuidong leumo, leumo idong sab ibeuet iku manyang. Nyan na tulésan bak punggong leumo Teungku. Meutuléh, "Awas, saya mau berak." Hana meutuléh lagée Teungku, hana meutuléh, beutatu'oh baca. Bék sampoe watée sab ibeuet iku plak niat teungoh jaroe, nyan ék leumo bloh neuh. Lotion yang aku pakai setiap hari. Ini tuh ingredients-nya bener-bener bikin kulit jadi lebih putih, sehat, dan juga bercahaya. Dan kalau dari dekat, ini tuh kayak ada bling-blingnya gitu, makanya bikin kulit kelihatan lebih cerah. Terus ini tuh wangi banget. Yang belum pakai lotion ini, buruan deh beli sekarang, cek keranjang aku ya. Deuh uyueb. Ci neueu baca alam. Meusi watée neueu di langét itam cukôp brat, reudôk angén jijak, reudôk itam that. Nyan peutanda. Nah, itulah baca alam. Nyan ka hana meutuléh langét, "Hari ini mau hujan." Tapi ngon wab reudôk itam nyan menandakan keuneuk itreun, seolah-olah tulisan di langét, "Sebentar lagi hujan, siap-siap." Nyang ija bak taloe ija ka jeuet peusapat, padé lam tika ka jeuet neukuet. Seolah-olah kan meunan bahasa jih. Nah, itulah baca alam. Maka hadirin yang berbahagia, ka, ci neueu lôn puwoe lom bak thon, nyoe bèk meuwét-wét cerita. Meunyoe meunan tapeugét khanduri Maulud, syukur geutanyoe kepada Allah, berterima kasih geutanyoe kepada Allah. Ateueh nama syukur Teungku, ureueng cit mandum geukhanduri. Ya kan? Lagèe tanyoe leubeh bunoe. Bunoe tanyoe taperingati uroe Minggu, peringati tanyoe. Uroe Minggu memperingati tôb, tanyoe hana jak sikula uroe Minggu. Ahli nyan na uroe nyoe hari-hari besar, bukon nasional, hari nasional. Meusi uroe nyoe hari berhenti merokok sedunia. Nyan na trok bak nyan na. Piôh piep rukok. Ureueng Aceh tayue piôh piep rukok. Buleuen puasa geuyue piôh Tuhan, i luwa piep lam WC piep. Lam WC geuteumeung piep rukok nyang ureueng meurukok. Tapi kon mandum. Ha, sabab lôn teuka kalon bak galon, nyang bak galon ka hibi meurukok, ituléh minyeuk bahaya. Tapi dum, na nyang lôn kalon awak boh minyeuk nyan, watèe lheueh boh minyeuk, jak duek ipiep rukok. Lam WC nyan peunoh puténg rukok. Na nyang aneh lom Teungku, lam WC peureunah lôn teumeung lam WC bak galon, kulét boh manok gampông, sarok boh manok gampông. Berarti teungoh geutuek geuteumeung poding. Meunyoe meurukok karab biasa. Na ureueng sira geutoh iek geupiep rukok, rukok bak babah iek geutoh. Ngak bèk ipo asap teumeutah keudeh u langèt geu. Na nyang aneh lom teungoh geutoh iek geupeugah haba. Ladôm ipeugah haba ngon tanyoe han taseuôt itanyong. Bak lôn nyoe, bak keunong oh, nyan teungoh geutoh iek. Oh nyang oh. Iga nyan teungoh geutoh iek. Pakon han lheueh geutoh iek dan geupreh tanyoe watèe lheueh geutoh iek. Na nyang aneh lom geupeugah haba ngon HP, iek teungoh geutoh. Nyoe nyata lôn nunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geutoh iek teungoh geutoh. Masya Allah. Ureueng ka tuha. Tapi trok bak keunan tuwoe geuh nyan. Maka ci neueu bunoe, uroe nyoe taperingati hari AIDS sedunia, 17 Agustus taperingati, mandum taperingati. Pakon Maulud Nabi han jeuet peringati? Aci takalon pakon tatham Maulud. Ci neueu uroe nyoe bèk tapersoalan, bèk tapersoalkan nama ilèe Teungku, bèk nama. Tapuliek, taeu asoe dalam. Bèk beungèh keunan, bèk kareuna Maulud beungèh. Ladôm na ureueng beungèh that-that ipeugah Maulud, ukôb beungèh geuh. Sang meunyoe tabalek inan hana that beungèh geuh, meusti tapeugah acara budaya laju. Itanyong po ta nyan, meunoe khauri Perancis keu Nabi Muhammad. Nah, mungken hana that beungèh geuh kadang. Hai na trok bak keunan ureueng, kareuna Maulud beungèh. Nyoe lôn peugah nyoe meunoe Teungku, peureunah daerah droeneuh, tapi bèk lôn peugah pat gampông. Watèe lôn ceurita keu Maulud, sampai peureunah diancam lôn. Maka harôh lôn peugah nyoe. Iancam lôn, lôn sampai peureunah lôn tuka lambôi HP, payah lôn tuka nomor HP Teungku, iancam brat, brat iancam. Ha, tapi malam nyoe lôn peugah cit lom. Ha, ci deungö. Bèk takalon nan Maulud, ci taeu asoe Maulud nyoe peue ata. Peue ata ipeugöt lé ureueng watèe Maulud. Nyang peurtama, ureueng geupeugöt khauri Maulud, lheueh geucok geutagun simanok, geutagun udeueng wat, geutagun kot mangat-mangat, meunyoe si kaméng geutagun kaméng, geupasoe lam idang, geucok geuba ramé-ramé u meulasah atawa u meuseujid. Ka nyan? Nyan ata nyan simanok nyan kuah mangat-mangat, dumpue mangat-mangat nyan keu soe geujok? Keu soe geubi bu? Keu ureueng gasien, keu aneuk yatim nyan ci neueu. Bi bu aneuk yatim, bi bu ureueng gasien. Nyan, ci taeu lam agama, na peurintah peue hana? Tiep uroe tabaca ayat nyan, ureueng teungku imum tiep uroe geubaca ayat meunyoe bak seumayang. Peue kheun? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ka sabe ayat tabaca. "Ara'aital ladzi," kheun Tuhan. "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Adakah engkau tahu, na ka tusoe pendusta agama? Kheun Tuhan. Yukazzibu biddin, pendusta agama. Pendusta agama itu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ureueng-ureueng nyang han tem peureumeun aneuk yatim dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir, nyan pendusta agama. Ureueng nyang le péng han geutem pakoe aneuk yatim, han geutem pakoe ureueng gasien, itu pendusta agama. Lagée contoh peumimpin-peumimpin, watée ka le péng teungku, aneuk yatim meureuet tabut meunyoe basa Aceh, ureueng gasien deuk-deuk troe, itu pendusta agama. Geutanyoe-tanyoe gampông watée kareuna harta, han tatem pakoe keu ureueng gasien, han tatem peureumeun aneuk yatim, pendusta agama. Meunyoe meunan nyang geupeubuet lé ureueng watée khauri mulod, geupeuteubiet bu, geubi bu aneuk yatim ngon fakir miskin, itu sebuah peurintah, nyan peue salah mulod. Ka saboh, ci neueu lom. Di dalam maulud nyan, watée tapeugét khauri maulud, tahôi ureueng tayue meudike, tayue meuseulaweuet. Beudôh mandum geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lé Allah? Na? Ci neueu bah, nyang seulaweuet. Nabi Muhammad, teungku nyoe neueu keulebihan Nabi Muhammad. Bak saboh watée Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah teungku. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa peugah haba ngon Allah. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Watée geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis, geubeuet silop-silop, silop-silop geuneuk lôb lam masjid Nabi Musa. Aléh tuwoe geuh, aléh memang hana muphom kadang. Meunyoe takheun geutanyoe kan hana mungken Nabi hana muphom kan. Tapeugah aju aléh tuwoe geuh. Watée geuneuk lôb lam masjid nyan silop-silop, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, suet silop. Musa, suet silop. Nyan leubeh mulia meuseujid ngon silop kah, suet silop." Nabi Musa geusuet silop. Geuteugur lé Allah geuyue suet silop. Ka, di Nabi Musa. Di Nabi Muhammad, watée Isra Mi'raj, silop-silop u langét. Silop-silop u langét. Watée trok bak langét keutujoh, na aras. Aras nyan teumpat paleng mulia di langét. Nabi Muhammad geuteupeue nyan teumpat paleng mulia, meugeusut silop. Nabi Muhammad geusut, galom geuyue Tuhan geusut. Tapi karena geusut, Allah geubalek, geuteugur Nabi, "Muhammad, bék sut silop." Nah, nyan ka bék sut. Bék sut silop, silop-silop ju ateueh aras. Maka Nabi Muhammad silop-silop geuék ateueh aras. Karena geukheun lé Allah, "Leubeh mulia silop gata ngon aras Muhammad. Dak meukon na gata, aras-aras nyan hana lôn peugét mulia silop gata, peue nyang na bak gata mulia Muhammad." Bloh ngon silop. Ngon silop geuék u ateueh aras. Nyang keujeuet meunyoe tanyong lé ureueng bak lôn, "Teungku, jeuet khauri maulud?" Meunyoe bak lôn payah tamoh, payah tamah, payah peugét khauri sigoe teuk, khauri memperingati silop Nabi Muhammad. Ka dawa, ka keudawa keudeh. Ha, kan meumaulud payah takhauri, silop-silop Nabi Muhammad payah taperingati. Nyoe dum mulia Nabi Muhammad. Allah geujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon karena gata Muhammad, sapeue han kupeugét, kheun Allah. Maka tapeurayeuk uroe lahé maulud Nabi pakon han jeuet. Maka meuseulaweuet, Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Watée meureumpok Nabi Muhammad ngon Allah, Nabi Muhammad geukheun meunoe teungku, geubi saleuem keu Allah. At-tahiyyatul. Nyang ureueng ka watée seumayang nyan le salah, nyoe pak nyang beugét-gét geutanyoe. Kadang-kadang itu leubak lalée, ladôm muphom lalée, ladôm memang hana muphom. At-tahiyyatul kheun, at-tah. Ha, bék at-tah. Ha, atta. Bék attah. At-tahiyyatul. Jadi watée geukheun lé Nabi, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Makna jih segala penghormatan. At-tahiyyatul penghormatan makna jih. Mubarakatu segala keberkatan, barakah. Mubarakah yang meubeureukat. Thayyibat segala nyang gét-gét lillah, meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan saleuem Nabi keu Allah. Bak watée geubi saleuem meunan, Allah geujaweueb. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Nyan kheueh seulaweuet Allah keu Nabi. Allah geuucapkan rahmat sejahtera, "Assalamu alaika, sejahtera di atas engkau, wahai Nabi, wa rahmatullah, dan rahmatku kepadamu." Nyan, nyang keujeuet geukheun lam ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Man malaikat hana meuseulaweuet kah? Ci deungoe, kon galak habéh. Rupanya watée geukheun lé Allah, "Assalamu alaika," Nabi Muhammad geuseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Watée geukheun lé Nabi Muhammad meunan, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi cit Muhammad, gata utusan lôn. Ya, ni. Allah geuék saksi keu Nabi Muhammad. Lheueh geupeugét Nabi Muhammad, geuék saksi lom lé Allah keudroe. Ban geudeungoe lé malaikat, geubeudôh ubena malaikat mandum nuku, geubeudôh geudong malaikat nyang geuboh nan malaikat muqarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Beudôh malaikat mandum meugeumeuseulaweuet teuk, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neuplè rahmat sejahtera kepada Nabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, kepada keluarga Muhammad, sampai trok bak innaka Hamidum Majid. Ya, maka Allah ék saksi, Nabi ék saksi. Allah neubi saleuem keu Nabi, Nabi neubi saleuem keu Allah. Malaikat geumeuseulaweuet, geupeusapat mandum, geubungkôh, geupeugét lah keu rukon seumayang nyang taseumayang lé geutanyoe siuroe simalam 17 wa. Ha, nyoe teungoh keuh. Peubuet 17 watée, meulimong watée garah na lé ureuëng peubuet. 17 rakaat limong wa, ya, neukalon. Meunyoe meunan keu geuyue meuseulaweuet, nyang keujeuet tahôi ureuëng tayue meuseulaweuet. I meudike meuseulaweuet. Geuseuôt lé sidroe ureuëng meunoe ladôm nyoe alat salom ka beungéh geukeudike teuma. Geukheun pané paih awak meudalai teungku awak meudike nyan ka imeuh lagu-lagu teungku macam-macam irama keunan. Hai. Meunyoe bak seulaweuet jeuet boh irama barang kapeue. Bak meuseulaweuet jeuet, keucuali seulaweuet nyan ka ilôb lam seumayang. Nyan geupeunan seumayang nyan nyang barô han jeuet lé. Seulaweuet jeuet. Keucuali lom ayat-ayat Al-Quran, keucuali ayat Quran, nyang Quran ka irama droe. Nyang irama nyang ka jih qiraah tujoh, tujoh macam cara baca kan. Nyan lagée irama droe. Nyan. Meunyoe seulaweuet jeuet boh, meusti seulaweuet droeneuh ureuëng inong, i rumoh neuseulaweuet meunyoe neukheun sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beu-o teungku ata-ata tapeugah keu irama. Sira tayue aneuk miet tarék takheun lagu. Salli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Peugah irama nyan. Oh, ha, ék keu ulôn irama nyan, Teungku, irama peue cit? Ilôn irama kamoe tuha, Teungku, irama jameun lagu indung-indung kepala indung meusi. Hujan di udi di sini mendung, pakai irama nyan jeuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Nyan jeuet silakan. Oh, ilôn Teungku ha ék ku irama nyan, Teungku, ilôn beulagak bacut irama. Peue irama? Irama India. Silakan. Mangkiban takheun Teungku, oh, miro ni. Sebab ilôn hanjeuet ku lagu India. Jameun geuthat hék, kalau meurunoe geuthat trép lôn jak dakwah nyang keu lagu India nyang jeuet lôn. Kali lôn meurunoe-meurunoe saboh tok jeuet lagu nyang pi lagu jameun that-that. Masa-masa remaja Shah Rukh Khan jameun watée jak sikula SD jih. Lagu jih kan, nyan pi keu lagu Shah Rukh Khan, lagu Mithun jameun, Mithun Chakraborty lé nan ni. Na tom deungoe. सावन का महीना, सावन करी शोर, डियारा रे जो मेरे दिल में देसे बन माना शिबोर। Nan teupeue artinya? Nyang ka payah taboh makna lom. Peue hanjeuet teuh? सावन का महीना. Nyoe bahasa Indonesia meunoe takheun. Kawen sama Cina. Saban kari syor. Mandi pagi pakai Rinso. Diara rejo mere delmi dese ban mana shibor. Lahirlah anak Cina diberi nama Sidor. Lagu arti ban lagu India, hana patéh neujak keudroe ni undian teuh nyan. Buka. Nyang peureulée peugah meusti irama nyan tapakée keu seulaweuet. Jeuet, jeuet. Maka ban cara takheun, meunoe takheun. Sawan ka mahina, asai ka saban ka jeuet. Sallu kamallu hu 'alan nabi Muhammadin khairil basyari. Khatmi rusul syafi'il anam badri tamam nurul qamari. Jeuet. Maka bak dalaé ka iboh irama macam-macam kan? Meusti irama jameun meudalaé ka meunoe ku irama mantong jameun dan. Alhamdu watée kasidah Burdah. Alhamdulillahi mon. Geutat lam, geutat layoh irama. Alhamdu, sebab kasidah Burdah nyoe watée ka jula jika habéh mandum ka kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Irama jameun. Kan bak qidam. Bum, ureueng lam sagoe bintéh rubah. Mai inoe pane pakai lé irama nyan. Irama lawét nyoe ka canggih-canggih nyan, nyang muda nyoe, that le ka irama. Nyang model baru, irama baru. Na lagu roh jih, lagu jameun kan, lagu bahasa Inggris, lagu Dance for Sermon. Ya kan? Na teuingat lagu kan? La Dance for Sermon, nyoe bahasa dia, ureueng dum karot lam mon. Peugah irama dalai. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Ya, irama. Ah, hana masalah, peugah laju. Tapi nyang hanjeuet lam seumayang, nyan hanjeuet jih. Lagèe ureueng irama Quran, hanjeuet balek-balek jih. Nyan ka itamong lam ibadat. Quran, baca Quran ibadat. Iya, Al-Quran irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ni ka ibadah bulèe na kan? Hana ibadah bulèe. Kadang meubulèe tan pun ibadah. Kan? Ha, nyan irama droe jih. Meusti. In kuntum mu'minin. Irama nyan balek-balek jih. Bèk jak peutamong irama laén lam Quran, bèk teuka jak baca meusti tabbat yada pakai irama laén. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna, ma aghna. Ya, anjir. Fatihah lam seumayang, irama droe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Paléng keu meunan irama. Hanjeuet baca laén, hanjeuet peutamong laén. Kadang meunoe na teungku imum kan, Syekh Saman jameun. Syekh Saman peuduek geuh nyan keu imum. Teuingat geuh teuga watèe geuseumayang, teuingat nyoe payah taba irama Saman, teuga ngon até teukeunang irama jameun. Baca di Fatihah ngon irama Saman, alhamdulillah, dulillah, dulillah. Hiram, hiram, hiram bil alamin. Kiban geuseuôt amin lé ureueng. Lagèe geuseuôt amin lé likot, a, a, a. Mugreb geu a, a, isya lom lé. Meunyoe meunan silakan. Nyang keujeuet na ureuëng peugah hanjeuet meuseulaweuet ngon irama macam-macam. Malah na hadis Nabi, "Shallu alayya walau kana ariyan." "Shallu alayya," meuseulaweuet lé gata keu lôn, "walau kana ariyan," walau dalam keadaan ria. Ria na geutueng ibadat. Rupanya ibadat laén ku meunyoe ria geutueng, tapi meuseulaweuet jeuet, nyang keujeuet beujeuet boh irama macam-macam bak seulaweuet. Maka macam ureuëng seulaweuet, "Salatullah, salamullah," iramanya, ladôm na irama laén lom. Ya kan? Macam cara ureuëng seulaweuet, silakan. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak sot bunoe dalam maulid. Yang pertama geubri bu aneuk yatim, geubri bu ureuëng fakir, dan geumeuseulaweuet perintah Nabi, perintah Allah. Meunyoe meunan peue ata salah maulud ateueh nama syukur. Meunyoe ateueh nama syukur, silakan. Aci neu, meunyoe salah ngon khanduri. Geutanyoe ateueh nama bersyukur, sabe tameukhanduri. Sidroe ureuëng lheueh geupeugöt rumoh barô, watée geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Na, keupeue geupeugöt khanduri? Bersyukur kepada Allah karena ka na rumoh baru. Meunyoe na rumoh barô takhanduri, peue lom na dara barô. Peue lom na linto ba? Ya keujeuet tewoe linto barô khanduri, tewoe dara barô khanduri. Ureuëng geujak u blang, watée musém geuneuk treun u blang, geupeugöt khanduri blang, meusti geupeugah lé ureuëng bid'ah khanduri maulud Nabi, meubid'ah teuk khanduri blang. Daerah nyoe mantong peugöt khanduri blang. Mantong. Malah Teungku na nyang hayeue lom. Di daerah Matang Kuli na lôn tuan jak sigoe malam, paih malam dakwah. Malam nyan kan, lheueh lôn pajoh khanduri, lôn deungoe ureuëng beuet di meulasah. Sampai lheueh seumayang Isya mantong geubeuet, beuet, beuet, beuet. Lôn tanyong peue ata beuet lagée ureuëng beuet buleuen puasa. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Mok singoh khanduri blang ku." Jadi nyan beuet nyan sampai pajan? Sampai suboh ku. Suboh piôh. Nyan, teuh khanduri blang malam beuet di meulasah. Ku cukup mantap, kan? Maka geupeugöt khanduri blang, ureuëng jak u laôt, geupeugöt khanduri laôt. Peue salah, eh? Ijih meunoe Teungku, ci deungoe nyoe, bék ôk sagai, bék ôk seulét sagai, cara sagai. Khanduri blang hana salah. Nyang salah khanduri keu blang. Khanduri laôt hana salah, nyang salah khanduri keu laôt. Na muphom? Ah, ci neu lôn peugah. Khanduri laôt, makna khanduri laôt, tapeugöt khanduri bak binéh laôt. Taduek binéh laôt ramé-ramé, lheueh geusie keubeue, lheueh nyan samadiah, meudoa, pakon geupeugöt khanduri laôt, bersyukur ureuëng-ureuëng jak u laôt, karena le that nikmat Tuhan geucok lam laôt. Tiep uroe geukawén kot, tiep saát meuthon-thon ka, maka sithon sigoe geupeugöt khanduri, geuucap syukur kepada Allah nyang ka geubri raseuki rot la, nyan hana salah. Maka abu-abu geujak. Ah, nyang salah khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, beudôh cok keubeue peuék lam bot saboh lam jaloe tulak u laôt. Keubeue tayue jak u laôt, mi darat karah hana pat meurot. Na Teungku. Model-model lagée di Bali keunan. Icok keubeue-keubeue dudoe, cok pasoe lam take bahasa jih, peuduek lam jaloe tulak u laôt. Jok keu hantu laôt, nyan nyang salah. Khanduri blang hana salah. Pakon? Karena lheueh tapajoh khanduri bak teungoh blang, taduek bak balée, meunyoe na bak balée, atawa na bak kayée, taduek diyueb bak kayée ngon areului tameudoa. Nyan geumeudoa, nyan khanduri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Nyan lagée model di Bali, cok bulukat kuneng, cok manok panggang saboh, peucrup ateueh bulukat kuneng, cok boh limo, cok boh apel, suson lam talam, peuduek yueb bak kayée deh bak teungoh blang. Nyan ikheun lé awak Jawa sajen. Nan teupeue sajen? Sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajin. Sa ureuëng nyan ngon jin keuneuk peugah. Jibék ôk bahasa Teungku. Lagée ureuëng kheun takengon. Sebenarnya bahasa droe tekongan. Maka teujak meuwét-wét. Ya kan? Jibék ôk sagai. Lagée tanyoe bloe silop, silop. Nyan meunyoe tabloe keudroe, tasôk keudroe, geukheun silop. Meunyoe isôk lé gob, geukheun silap. Peukeup-keup sôk silop lôn, silap usôk. Sabon, watée tabloe sibak sabon, ban tabloe dua bak, saban kheun. Ranup, watée na geukheun ranup, watée hana lé geukheun ranap. Ha, keumeung ôk sagai bahasa Aceh. Watée tameukawen, tajok keureutah siôn bak rumoh gob, tayue jak, peue kheun? Undangan meutuléh. Sebenarnya kon undangan, undang ngon. Ngon nyang taundang. Meunyoe kon ngon, peue pasai taundang, hana tatusoe that. Kan bék ôk bahasa. Nyan keu bék salah-salah. Meunyoe meunan khanduri blang meunan. Adapun khauri blang tanyoe beudôh jak Teungku Imum trok keunan lheueh pajoh si manok duek bak teungoh blang meudoa Teungku Imum. Watée geubaca doa tanyoe likot takheun amin, walaupun hana tateupeue peue nyang kheun ho meuri Teungku Imum nyan. Ban geubaca doa Teungku Imum meunoe kheun doa, doa mudah rezeki. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Wa in kana ba'idan fa qarribhu. Wa in kana qalilan fa katsirhu. Wa in kana haraman fa tahhirhu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Peue makna? Allahumma in kana rizquna, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na rezeki lam bumoe, neupeuteubiet ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bék tatamong tanyoe lam bumoe, kon habéh, kon teumé rezeki, habéh rezeki. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, nyang jiôh neupeutô ya Allah. Beurazeki jak bak kamoe, bék kamoe jak bak razeki. Man ék mungken razeki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah peue pasai nyan. Watée keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, atai luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum ipat i luwa, ideh dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe jak. Soe pajoh? Ureuëng seulamat, nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureuëng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, raseuki ata jiôh jak keunoe. Ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk iteugom lé meuruwa dua goe hai jeumeung. Iteumeung cen igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watée peuseulamat paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Teurapée dua goe lét ham teumeung. Lôn hana payah lét-lét, ukeue lôn ijak. Pakon rezeki ka geuatô lé Allah, han tajak geutanyoe bak rezeki, ijak rezeki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, hayeue peugah lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampoe pré beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2. Keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya ukeue." Pungo. Pungo ureuëng teumike meunan. Sabab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. Di gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remote. Teubiet iteugon sreh teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Ni minsang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peue buet jih, meukat sabu-sabu. Moto siuroe lhée goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam iwoe ka ngon CRV, si ai tu ka. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat, mantong ié moto sewa geuh. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumike keu kaya, meunyoe nyan cara taseumike, pungo nyang lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang bebe raya rumoh lhée-lhée tingkat, pawang buet geujak u laôt kon geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh meunoe teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan seumike brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula, jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn peunyeuci neueu lôn peugah, neueu lôn, nyoe bukti fakta lôn peugah, meunyoe kon neupeugah heran. Hai, lôn tanyong bak droen. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watée tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah. Lagée lôn Abdul Wahid, Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Kareuna ka lheueh jak u haji. Meusigoe ngon lôn jak u haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai maksud jih meusapat meunoe, kon meusapat saboh kama. Watée nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi, beudôh Muzakir Manaf watée nyan Mualem geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan, lheueh meurumpok ngon Abu, beudôh ureuëng nyan tamong lam kama peugah lôn, "Teungku, teungku, beudôh Pak Mualem ka trok." Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Maksud jih jak saweue Abu Paya Pasi keu jak saweue keu pakai pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Karena jak wajéb meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf, lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyan kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulée pih beuneuhôi nyan. Sebab kan? Sebab meunoe lôn tuan, meunoe prinsip Teungku, Nabi Muhammad kan ureuëng pertama jak wajéb, tapi hantom pernah ihôi lé ureuëng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana ikheun Haji Nabi Muhammad. Ya kan? Hana. Mai tanyoe tingkat hana ikheun haji mantong beungéh tu ka hayeue dia Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, mesti na geukheun lé ureuëng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah cit. Ya kan? Ha, sini dengar. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai maksud jih hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ha kan? Gobnyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah radeh na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kompanye bék salah ho. Bék enteuk tantang nyang kompanye geuyue piléh nyang kon, kon. Ya, nyoe bék salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureuëng nyang neu watée geupeugah lé Allah Taala, kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie Sarjani. Dan Sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah kan? Ka hana S nyoe, hana S jih, jeuet keu bupati Pidie. Alheuh nyan Pidie Jaya nyang keunong geumpa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureuëng GAM cit, ureuëng lam uteuen baroekon, Sarjani ureuëng lam uteuen cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alheuh nyan kan, inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasbalah. Hasbalah bin Muhammad Tayyib. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasbalah Muhammad Tayyib teuka. Ka meutamah haji jak wajéb karena jeuet meuduek bupati, meutuléh Haji Hasbalah bin Muhammad Tayyib atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureuëng teubiet lam uteuen jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati hana musti sikula manyang. Jak lam uteuen teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh buet Tuhan kan? Nyang awak jak lam uteuen baroekon, teubiet lam uteuen duek lam kantô. Nyang duek lam kantô baroekon, alah ka lam uteuen lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngat jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureuëng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureuëng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Gobnyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka habéh masa kan. Jadi gobnyan kan ureuëng sikula gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, ka kon jak sikula teuh. Alheuh nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alheuh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugét lucu, beulucu, beuék peukhém ureuëng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Aji Uma. Ya kan? Aji Uma modal icangén janda saboh, ija andok tuha bak takue, parang saboh geulélek Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugét su. Rafli. Rafli beureukan dalam syurga, namun hayati, mon Megawati na di Jakarta. Ka keudeh bak mon Megawati. Meunyoe meunan ci peugah tiga alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na tikai moto teuk ipan na putreun. Meunyoe meunan, yakinlah bahwa rezeki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, tapeubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian. Nama iték meulangue ju, nyan ka abéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureuëng sab ditutup buku lé Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, kaseb nyan hana soe nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureuëng, han tatem treun bak aki imat uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Ahli nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungken turun Jokowi, akan naik Joko kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureuëng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyan ni bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyan ci neuduek neuseumike peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé. Lôn peugisa cerita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe ni. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu. Wa in kana fis sama'i, langét neupeutreun. Ahli nyan wa in kana ba'idan faqarribhu. Nyang jauh neupeutoe, nyan keuh maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakasirhu," meunyoe niet neupeulô, ya Allah. "Wa in kana harraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat, geukheun, "Wa in kana harraman," nyoe hareuem ya Allah, "fatahhirhu, fatahhirhu." Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana haleue bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuring that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe cerita teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun, kan ya? Nan deungoe lé mantap. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaruh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe, karena padé geurok beugeudeh bateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb. Sab, sab. Bak tapinah nyan curup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh sinibai. Wa in kana harraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana harraman. Bék sampai wa in kana harraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana harraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poi gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watée tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusi nyan alasan lôn bi keu alasan mulod, na ilôb lam ulée. Meunyoe han ilôb kupeugah lom leubeh. Ha, meusi na ureuëng peugah han jeuet cit khauri mulod, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Bék dak peureulée teuk tadawa. Droeneuh peue alasan han jeuet khauri mulod? Alheuh nyan peue tujuan mulod? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureuëng panitia phon bunoe geupeugah bagi bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagée Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan mesti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagée geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that, ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureuëng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi. Geutat ék bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alheuh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watée terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, nyang meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat nyan, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatô ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatô mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak bam bum bam bum, watée jipanah lé peumanah truap trup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that, watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe teungku ka beudé ka teutiek-tiek jak cok beudé. Ha, teuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan cok nyan, eu jiem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh, eu lagée nyan, hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong, hingga kafir meungepung orang Islam. Meujipeutimbak nyan keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu terbukti teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, eh. Dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian teungku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Siat sagai, "Allah, hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk, peumimpin itu nak. Watée le péng sagai péng, meunan hana péng teungku. Oh. Brat lom teumeunak. Tadheuet pusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi teungku sekitar 2 kilo dari tempat nyan, rupanya na gunong saboh teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, barosa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk keudeh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang, kafé pikiran. Bak saboh uroe ikheun lé komandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bak saat nyoe. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibeudôh komandan kafé jak bak Nabi, ci neueu nyoe akhlak Nabi. Ikheun lé komandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe basa geutanyoe geuseuôt Nabi empat lôn. "Lôn komandan kafir Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn komandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Hai tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, meunyoe hai tamuprang, tapiôh. Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU meunyoe bahasa geutanyoe baroesa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoe U. Watée yue piôh MOU. Nyoe lé soe U ho. Watée tatanyong hana meusoe U. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilong pih hana ku U, mandum hana U." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatukar tawanan Muhammad." Kiban tuka? Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit. Oh, jeuet kheun Nabi. Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban? Gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet. Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai geuntôi lom nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." Kafé pih meupikiran nyan. Kok jeuet? Ingat kafé bangai keu Muhammad. "Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet." Tapi geukheun lé Nabi, "Peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata." Jeuet, jeuet itu keumandan kafé nyan. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh tu ureuëng Islam 10 droe, saat watée peuleueh lé kafé, teungku dak basateueng buka penjara, ureuëng Islam brrrr, geuplueng keudeh lam uma. Jak lapor bak ureuëng Islam laén, "Geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok lah lam punggong dijulok." Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idang ibaréh teungku, ihôi bos droe keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuet keunoe bagah, bagah, bagah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inan kadang." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos. Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, cukup gét dipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, ih, ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen," meunan lah bahasa geutanyoe. "Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idang imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam enggak kan? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar laju yoh galai itu. Inilah tujuan na ada Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook, Kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureueng-ureueng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jidot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureueng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureueng nyan, maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureueng Islam. Ureueng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuh jigeulawa, jitimbak, macam jipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel. Watée tutong jibeudôh apui ban saboh nyan tutong. Hana ituha plueng. Ureueng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Meuseujid itot di Papua, ban saboh nyan itot tan meuseujid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureueng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga, teungku, tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Nyan dub gét ureueng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucap ban 30 droe. Keumandan dara deh teudong teuha haba. Tingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan dara deh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé. Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe that." Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh, teungku, nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe, teungku, keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon barokon sibak rukok dua, tapi uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureueng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh? Ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tameulhô gara-gara partai nyan, padahai meutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geudeng lé malaikat, "Kah peue partai?" "Ulôn tuan Golkar." "Silakan tamong syeuruga." Masalah sok bajée, peue keuh i donya? Ureueng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bak geudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah teutat Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue geuh. Bajée. Sabab di ureueng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureueng meunoe, Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk, Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, soe keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureueng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta, nyoe neutôk, plôk ju geutôk bak nyan nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan itôk. Bajée jeuet beurangkapeue. Nyoe meunan até. Bèk tapaké masalah bajèe nyan, sôk laju peue nyang meurumpok, ibi cap seumprot, sôk laju. Gamba moto meu, sôk laju. Ibi gamba moto tang, paké. Neueu sagai bèk gamba paleng aret meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot, sôk. Gamba sinso, sôk. Hana masalah jih, sôk laju bajèe nyan. Meusti lagèe Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palè, lé nyang gunci Inggréh, geusôk laju nyan watèe bak bengkel, watèe u meuseujid sôk bajèe putéh. Peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kèe ka yakin, kunyoe ka ipreh kèe tambah kuwoe. Bukan. Ata ladôm na ureueng meunoe peugah, trok bak ayat di SMS, "Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe, Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh." Nyan, trok bak ayat nyan ipeugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah, lawét nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biak bansa Aceh ka keukang deh." Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biak bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biak bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe tanyoe lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neueu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussaadah, na peureunah tinggai bak Darul Huda, na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang jiteumeung beuet bajuri bak lôn di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu geuchik duek. Ka jeuet keu geuchik, awaknyan ka jeuet keu geuchik, lôn meudah gét thot. Ureuëng-ureuëng inong, aneuëk-aneuëk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka jimeukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk dum, na nyang ka hana jituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampoe keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mic, watée nyan keunong mic jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapôh. Ubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan, jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah, na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampoe geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampoe plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nyan, moto Rio pih. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn jipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di Idi. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng meukat, "Teungku, hana peue Teungku, tasambong lé, hana peue Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lam, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju neubeudé, trum, trum, ipo neubeudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton neubeudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Yue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku," sipeugah. Artinya, kée kira GAM silak awaknyan. Nyan. Lôn ikira GAM lé teuntra Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hei, sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Ha, nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam Teungku, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idong meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng keudeh u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tieb malam lôn jak. Marnah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tieb malam lôn sweeping lé awak teuntra lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak trok ikheun panitia Teungku bék neuék lé watèe teungoh ikop watèe, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan ka lheueh. Dubna lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, han patéh neujak u gampông lôn, jamaah kop ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang Teungku Imum deh. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugöt, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutab lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dubnan lôn peubuet u Aceh, lôn hana kira bansa Aceh. Kadang barô kira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok, puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti nyan ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keu kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée, meunyoe meunan tapuwoe bak that, geuceurita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geuceurita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh, Teungku, bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh, Teungku, masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue nyan. Jahiliyah, Teungku, seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan iceumeucue. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit, Teungku, ata lagée tapeugah tanyoe, meuceumeucue na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue hana. Trok bak silop imeulasah gadoh, peue hana. Meunyoe gadoh silop na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah gadoh bak tanyoe. Ya kan? Aneuk kena mandum. Seumah patong, bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong, tapi meunyoe patong dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen neu lam toko ija, nyoe patong teudong-dong bibiré. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan han geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan cit neu teuk uroe nyoe bibiré peudong patong. Peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam thok siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah geuh? Ubé-bé raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe, Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutap lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutap iseutôt. Hana patéh, teungoh contoh. Iluweue kolor na tom peureunah ipeusok bak patong? Na? Tapi ubé na ureuëng neu, nyang trok malam nyoe, nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluweue kolor malam nyoe? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna leulah pha geuh jikeujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk kolor, lhée droe hana meusti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipeusok bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutap geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawoe. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu nunggu keudè likot moh jak. Bila peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok, peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Sigoe kuhirup lam umpung manok teungoh gob. Igob lam hotel hebat nyan lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Na. Ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng. Keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah iseumah patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue, tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak i jih 1 M lakée. 1 M nyang i sandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, teungku, nyang keujeuet maté jih. Adak meu M dua lakée, berarti M dua main-main, berarti main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Bernun pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok, dan sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga, jahiliyah ada, bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukôp lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukôp lagak-lagak, Teungku, cukôp tari awak Arab. Sebab ilong ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyan pakai lagée cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, Teungku, teutap meujungkat. Kok brat meujungkat? Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukôp mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé 15 mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watée taeu badan rak likot, uma lagak, hawa taeu rak keu ban taeu rak keu, la ilaha illallah, boh idong lagée bali pok lé Honda. Ladôm model phép inoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong inoe, inoe phép kudeh raya, teuta-eu lam ruhueng idong nyan batée-batée giok na dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh sineuk nyang mandum kot-kot jai ureueng inong malam nyoe sineuk pareksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talo ngon awak Arab. Awak Arab pun lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôb muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyang deuh mata Teungku nyoe kan, bak binéh mata nyoe sab, ipakek ceulak itam geudeh Teungku, ceulak itam nyoe. Alheuh nyan lé ipakek ceulak itam bak brôk mata nyoe, kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakek teuk shadow nyoe Teungku nyang model agak biru bacut. Cuba neubayangkan, biru keunong ngon kunéng, keunong itam alis, cukôp lagak mata. Cukôp lagak awak Arab. Nyan bèk neupeubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe u rumoh ka teuaboh shadow biru, droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab Teungku meugincu hana iboh, tapi cukôp lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan, tapi cukôp lagak kulét. Itanyoe lheueh geuboh beudak gét putéh muka, teuta jaroe itam, peue bahi ureueng. Ladôm na ureueng teuka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai bang geusok jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam dum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukôp lagak. Maka watée ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suam, ieu inong lagak that. Meusti na limong Teungku. Icukéh ngon. Oi, ya, hi, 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 dia. Iban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureueng mai peurekosa yah Teungku pané na. Jahiliyah hana trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Puam teutiek yah deh. Ha ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keu di yah geu mantong. Nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom? Hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan Teungku. Hana bak kayée. Keu lagée tanyoe Aceh noe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok ni inong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Ui, dudoe tingat ho kuba. Ui, bah lam bak pisang nyan. Syup tamong lam bak pisang. Na ureueng nyang teungoh ko pisang. Ie teubiet. Ui, sa. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, trok bak binéh laôt ramé that ureueng. Wék, wék ngon Honda siat. Inoe ho neujak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom nyan, nyoe tanyoe ka jiteubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jiteubiet tanyoe. Baik, awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, baik mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bak kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat musom. Di Arab hana teumpat musom. Hana itu ho jak. Bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé perkosa, naudzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang awak nyoe. Ci nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto perkosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto perkosa ureueng. Ya, ya. Lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto perkosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka, tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh? Ya, itu meueng moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara? Gempa hana. Moto meugok-gok ureueng di dalam. Biasa meunyoe gempa teuta geugrok uyueb. Nyoe hana teunang ureueng di dalam. Watèe lôn peugah meunoe sang-sang kon dajieue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh cerita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureueng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka han patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut cerita, sekitar 1 tahun yang silam. Sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, hantam bèk hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu. Bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke su'um idéh ikeue. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke su'um, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah meukat-meukat iu inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi, mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teuba po keudéh, ureueng di dalam teusut u luwa, lhèe droe, dua droe ureueng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teuba po keudéh sidroe aneuk inong. Aneuk gadis sidroe teuk ureueng agam nyang ka na peurumoh teusut u luwa keudéh hana ileue hana bajèe. Aneuk dara nyan sidroe teuk nyang na bajèe. Hasil olah TKP. Ah, kan sampai ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông, teuk jeuet keu aét sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Ah, dan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit lôn takot meuhaba-haba singoh. Ah, nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa terjadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureueng agam nyoe, ureueng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh gobnyan teungoh mumè. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalè bak kalon bak kaca pion, na tapi leumpre gobnyan. Bak lalè kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob. Meuninggai balè. Cukup aneh sinong nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe. Ureueng Aceh man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinong nyoe, dua droe ureueng agam, sidroe tukang nonton, jimeuzina ngon sidroe ureueng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah min. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Ya, ni. Maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureueng nyang lagèe nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulèe peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureueng, hana ureueng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureueng. Dum ureueng inong galak keu Abdullah, ureueng inong Arab cukup lagak-lagak keu lôn peugah, bungôi keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureueng hantom pernah teumeucukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumeung cukéh lé aneuk agam meusigoe teungku peulom ini bak piasan malam. Hana iteumeung mat. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe, Abdullah geujaga droe, Aminah geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Imanoe ngon minuman. Imanoe, pakon imanoe? Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nyan, lôn ban lôn barokan bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyan kali lôn tuan rasa. Yang pertama musim su'um di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan duek su'um, su'um that-that. Meukrib-krib su'um. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagèe lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keujeuet dua boh, musim su'um, su'um that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukôp leupie, meukhib-khib leupie. Uroe meukrib-krib su'um, leupie nyoe meukhib-khib lé. Maka watèe musim leupie jahiliyah teungku icok ie minuman, imanoe, ngak su'um tuboh. Ijép, imanoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Nyang keujeuet cit neueu awak bulèk, neuwoe rumoh neunonton TV, neueu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijép ie awaknyan. Watèe ijép ie meunoe, nyan ie mabôk nyan, ie minuman nyan, iboh lam glah, teungku glah hana rayeuk, lagèe glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sak bulat nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan. Ha kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureueng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua nyoe. Aci neueu teuk awaknyan jieb ie, sab, sret, iling geulang glah. Nyan hana meuseupeurempat beu ie. Watèe neuk jieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua neuk sagai seumpom jak ju. Ka hana lé jieb kan? Untuk peusu'um tuboh. Nyang awaknyan. Beda ngon ureueng Aceh jieb. Di tanyoe ureueng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jerigen teuka jieb. Jangankan ureueng taplek lam tangki Honda, Honda buhuai. Itanyoe grog, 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 grog. Nyang ka puas that. Seunang that até. Awaknyan hana beu sagai, untuk peuhangat. Maka icok imanoe laju, wung. Nyang keujeuet cit neueu awak Amerika. Meusti teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, titik, icok minuman lam kaca sep. Iplè ateueh muka keunan. Ya, nah, teumpat jih ureueng keunong beudé, teududoe sijuek aju teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplè ateueh minuman ju, iplè aju ateueh. Ya, ngak su'um tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awaknyan jijieb imanoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bèk an keuneuk manoe meugeujép that, bèk an geujép meugecukéh. Ya, cukup hayeu. Tinggai lam kawan ureueng sulet, jahiliyah cukup brat sulet, tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana toh sulet Abdullah. Mabôk lam kawan ureueng mabôk, han mabôk. Ya, ni. Maka kan na ureueng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureueng lawét nyoe teungku umat, teungku peungaroh lingkungan brat that-that teungku. Nyan ilôn han kupeudeh. Han kupeudeh. Sebab lingkungan han peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukôp mangat udép tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithèe ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithèe Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe teungku, tabloe tanoh i Samalanga bèk u dayah, i sampéng-sampéng dayah taduek ju inan, bandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awak nyan mantong malém tanyoe. Sang meunyoe dum nan ureueng beuet i Samalanga lé tuan rasa kon ureueng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga itanyong lé gob. Nyan pane leumo, leumo Samalanga. Jih mu, geutu'oh lé ureueng. Peue leumo Samalanga, peue meuimu, meuyatan ni meulasah jeuet. Eh kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureueng malém, malém tanyoe. Taduek ngon ureueng gèt, ka gèt tanyoe. Tapi nyang beutôi ureueng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cun contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nunggu hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék pengaruh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Uboh bak rumoh sakét Zainal Abidin droen. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen ku. Lheueh masen leukiet masen. Kon tingkat masen sira ku. Meunyoe meukeumad bak beunci tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nyo. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan duek masen, leukiet masen ié laôt. Tapi eungkôt surée tiep uroe meulayi manyak ijép ié laôt sampoe tuha ijép ié laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe rumoh payah boh sira ka kli. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasén teungku Surée ban tapajoh masén that-that, tatanyong bak Teungku Surée, pakon masén that lé? Itu Teungku Surée, peungaroh lingkungan, bang. Eungkot reugak tinggai lam laôt hana masén. Dumpeue eungkot tinggai lam laôt hana masén. Bieng tinggai lam laôt hana masén. Udeueng tinggai lam ié masén hana masén. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoe lah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Leumo nyoe. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumike lé. Nyoe ureueng laén sang ipatéh laju kèe na kuteumé jak pike, na kuteumé jak patéh nyan mantong le lakai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukiremlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah, ya. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureueng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureueng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagèe udép tanyoe. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neueu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen, walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neueu peugawée ngon peugawée meukawen. Nyan meunurot nyan, meunurot pancingan meunan na tanyoe. Meunyoe lakoe guru peurumoh bak kantô camat, atau lakoe bak kantô camat peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen, dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusén gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, meunan pun neutre, kan bah teteh, ku hana peue teteh, lôn ka lheueh kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku ka lheueh kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakèe awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watèe. Sampai watèe telepon lé ureueng, hana meusimalam Teungku, na tanggai 32 nyang na lôn. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh, han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah. Alheuh nyan di Depok na lôn dakwah. Alheuh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor. Alheuh nyan Tangerang, di Wiliang Bogor, di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sabab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watèe tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tengok trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watèe macet. Jadi meunyoe sakét iék teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iék jeuet tapiôh meulasah, na galon, atau na rumoh ureueng lagèe nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iék sakét that numpang siat na mon." Geutunyok lé ureueng, tapi meunyoe Jawa Teungku geudong mewah. Mungken taplueng lam geudong numpang kencing sebentar. Hana teumpat piôh. Nyang keunan resiko di Jawa. Alheuh nyan BO ujeuen, banjir. Cukup pakoh banjir di Jawa. Kali lôn, hana tuho treun ié, keujeuen i Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe teuh, hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karah hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, ya. Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi gobnyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Di gobnyan ka geupeugah balée, lôn tuan lé payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, biasalah. Bukan deungoe lé. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureueng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureueng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureueng meukat meuh paleng ubeuet ngon ureueng meukat honda nyang sadup-sadup itamong péng. Ureueng meukat ija geumeukawen ngon ureueng meukat ija atau ureueng meukat honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureueng meukat meuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureueng phon. Eh? Han nyambong. Meusti lakoe tukang ba ureueng phon nyan meukawen ngon ureueng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusti ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe eunteuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hana ka kujak lôn keu ka teubayang nyang laén. Ka lôn peuleumah contoh, paét tadong pih bak-bak thot. Man peudiom bék tapinah meunoe ngat tam tadeuem-tadeuem kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh inan bak DP. Peue ikheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, oh, ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, geukeubah bak Facebook itu, han. Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureuëng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah pubu bak dapu droeneuh. Nyoe han deungoe lé, keudeh bèk neujaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meulasah. Dikala salat, watée-watée salat dia berada di rumah Allah, itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh? Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meulasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh rumoh tinggai, lakoe lôn azan, masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintée kée lakoe. Tinggai geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Tak meukuteupeu lagée nyan lagak ibang, oh ma, nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé sideungoe. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureuëng peue radio meulasah ipeudeb. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak bèk neueu sulong, ka tiep malam bak ireueng sulong. Nyan ka hana pre malam duek nan tu. Meunyoe ku pre meupadum malam. Oh, lagak lom. Hai pajan cit taneuk embong droe tiga geuh. Ikamoe teungku nyang keu keuseumpatan. Hai meunyoe bak agama bah beuembong ni keudeh. Cit gét. Sebab meunoe kheun Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabirin sadaqatun." Teukabô di ateueh teukabô seudeukah. Hai kamoe han ék meuseudeukah laén, meuseudeukah nyan dah. Beulagée nyan. Nyoe kan. Aneuk muda, pulan tetro meulasah tak geutawa dah. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi, bai. Ipike su pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah keu awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geugisa keu awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that takarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue that jampu masalah. Nyan. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, han meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharab. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu rumoh nyang ubé nyoe sangat. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe nyoe buka. Teubiet rot jeundela teuga. Hanjeuet buka pintoe, takeutulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong bak éh. Buka jeuet nyang meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watée mugreb, ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob. 1.700.000. Siôn. 1.700.000. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1.700 simeter. 6 meter tabloe, leubeh 2 meter. Kareuna kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watée mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krong, keunong bajée teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyoe pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagaih, bagaih, beuh, tajamaah." "Gét." "Ngat le pahala bacut." "Gét, gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop inan pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu-eu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tom aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami nyang saleh. Na nyang watée geu-eu lé lakoe wang geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. Alah keupeue geu keunoe malée gok-gok? Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurakwi adang, peulom aneuk teuramé teungku mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson, aneuk miet lainong siblah rat mai, nyang agam mubaréh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, Allahu Akbar. Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeuet, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhèe boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhèe droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, Allahu Akbar. Padahal dalam rukon seumayang lhèe geubagi lhèe, 12 geubagi lhèe. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang Maghrib, sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib. Dub nan ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhèe rakaat, sabab Maghrib hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah kheun rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulèe Isya. Inan beuna kasad, ta'rad dan ta'yin. Kasad tasaja, ta'rad taceukat, peureulèe ta'yin tateuntukan watèe. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasad, kasad, sahaja. Ta'rad taceukat peureulèe, meunyoe peureulèe peugah peureulèe. Peureulèe sahaja lôn seumayang peureulèe, meunyoe peureulèe peugah peureulèe, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watèe, meunyoe Maghrib peugah Maghrib, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sabab nyan ragu, meusti geutanyong malaikat, peue seumayang? Hai Maghrib peue seumayang, peue seumayang? Oh, kadang ka na seumayang sunat. Nyang keu maka payah, kheun sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib. Meunyoe Maghrib peugah Maghrib. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulèe Maghrib, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beuhabéh niet. Tapi na ureueng watèe geuteukeubie, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teungku seumiké that. Nyan hai teumiké. Nyan na ureueng teukeubie lagèe nyan. Tajam that-that. Dan na ureueng modal teukeubie, trép that-that. Jadeh han jadeh. Allah. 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 Na nyang ka Akbar, hana jadeh. Allah. Nyan pih trép. Na saboh macam ureueng teukeubie watèe geudong geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagèe ureueng keuneuk grob lam kolam renang. Usalli. Allahu Akbar. Na saboh macam ureueng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneun ukeue geudong. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagèe ureueng top daboh. Nak nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureueng geuseumayang geuteukeubie lagèe ureueng tulak moto seudako. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak keu Allahu Akbar dari likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watèe lagèe ureueng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watèe Allahu Akbar, ubiyuk that-that geupeuduek. Watèe geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom. Allahu Akbar, peurumoh sampai, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadeh, han jadeh. Allah, Allah, Allah. Imubuet lau beuet, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa han laén geuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Ho, ni. Bak teuôt lakoe nyoe empat gu. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua, brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan nyang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Pakai lé. Ya, ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe aneuk. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon, 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon geumeukawen, meusaboh tan aneuk. Nyoe, di gampông nyoe kadang na. That treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon, hana aneuk. Geutanyoe 12 thon, 12 droe. Extra Joss. Muka kon 12 ka keu kon ni, meusi nam dah peugah hanjeuet. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Kadang lôn na le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh selera droeneuh, sabab droeneuh selera sigoe-goe sapeue. Watèe lôn peugöt masen, neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugeusuek lé lakoe bak ulèe sampoe bak rueng geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah."